Kitang mga naka-low carb, bawal man gyud ta sa orange kay kabalo na ka taas kaayog sugar og fructose. Unya mo diretsyo na sa atong atay ug mahimong fatty liver if taken in excess. So karon kung nag-crave kag orange juice diha, ayo kabala ka, pwede ra kaayo ta mag orange juice nga sigurado kang low carb. Nidra na tog ice, pure sparkling soda water, og 5 drops stevia sweetened drops ni Perfect Match Low Carb Selection orange flavor na sigurado di mo spike imong sugar insulin level, guilt-free pa. O, di ba? Nakakuha na sad kag idea. Aw, ayo kalimot, i-share pod ng good news na to diha. Lasa kaayong orange. Guys, orange. Oh, stevia sweetened drops orange. The perfect match low carb selection. Perfect kaayo. Lasa ko siyang orange ay. Dami oy. Tambal kay sa uhaw guys. Cheers!